punto video. ¿Cómo se te espera? Porque ya va a correr con el amor. Ya no mires a los descarados. Le mando que la mano y todo. De ella la suelta, ya la suelta frente a los de corriendo, yo ahí se la quita. Yo también lo vi con mi cámara. Mira, ella está cansada, mira cómo me acostó mejor morder. Está cansada, huevona de joder. Está acostada y no se la deja comer.